Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Kathara shakzat khuikhavai hithāda khamayā porāi, Board of Deacon li Chingri Vashum, daughter of Wungnaoshang Vashum and Tharana Shaiza eina, Ningthan Ningshen, son of Jacob and Naomi Ningshen of Itham Village wui kathara shakzat, 25 November 2025 li khuikhavai kapo mayāmihaira. Kachikathāna hiwui maramli tharkhuingai leiakha church wui office li rātharkhuimilu, maningakha ishiwui zatkhanā athishurda khamayāna da khuihaora. Yaruili theingasakngai, arui service wui thichangli mapankapai house wui approval khuiki kaji leihaokida, church member bing kapai sārala mashokla kashika khangarai misālu kaji hi pongai. Rākhara Tuesday, khanaothang, hina haophoklaga ishiwui mission box one day 1 rupee haida khalei chi ngashai phokhaora. Chieina shimkhurbingna ngaranmipingaida leisākhavai ishi mission committee wui shong eina phaningungngasakli. Hina ngasunlaga ishi mission trip arui arui chang hi, Mission Myanmar, khalekha Somra shong zangkahaina, kala chi hankhungwui thili athum Delhi, Chandigarh kala Uttarakhand thili vāruiki kajina. Seihā mathālākla sāmida, athei yaosangda khalei kharshokta athei khamathei atam sāpai, nathumwui seihāli kaphaningmilu kaji hi pongai. Baptist Churches Forum na makhoklaga Tangkhul Baptist Pastors Association wui vang Food Fest. Food Fest hi rākhara November kachāngwui tarik 7li Ramngashin Turf Lanai tangli sāmikida leidalei. Chieina kashakazā ngarankhami hi pung 2:30 eina haophoklaga pung 5 eina tangdawui alungli ngaranmira. Ticket hi ayur mati eina khailaga leidalei. Mi akhawui vang ticket akha hi lupā 800na, kala couple na jiakha 1500, kala family wui vang jiakha 2500, kala donor bing vang lupā 5000 da ticket hi Tangkhul Baptist Pastors Association wui fund wui vang hithāda fundraiser sāda chihorāda khaleina. Arama service kuphailaga ishiwui ushers bingna ayarli yormi sāra, kha katomai ngasoda khakhuimilu kaji hi yaruili request sākhangaina. Rārāda khalei tarik 22 hi Onjingching leida khalei ithumwui leikashiya avākhar ungzangki kajina. Apamna Ukhrul headquarter ground lina, atampana pung 11, ngathor pung 11na. Chieina seihā kasā eina ngasoda ithum ichichāwui ramwui shanvai chonvai ngavailaga ithum vāzangmisersa kaji hi church yaonao saikorali appeal sākhangaina. Nongmeikapta Honsongam Kaping, son of Ngaranpam Kaping wui kathara shakzat hi rākhara October wui tarik 25 hitangwon hi kathara shakzat khuiki kajina. Church wui yaonao saikorali shimkhurna leikashi eina invite sādalei. Chieina mashoilākla seihā eina rāzangmiserkhavai khangahotna. Ningshilākra. O Proholi ningkashi milu, kaja A phālāka, kaja Awui makhangachei leikashi chichinga. Phungyo Women's Day hili rāzanghaiya nathum saikorali Phungyo Women's Society wui ringkaphā salām khami eina ngasoda welcome sādalei. Aja 2 Samuel 7 wui 18 li, Varewui sokhami shanda makhui kajiwui eina khuishoklaga, aja china tukui sāda aja Women's Day mayondalei. Phungyo shanao ithumbingli Varivarana leishida tarākha sāmilāk haira. Aja ithum Varivarali ningkashi khami kala masot khami atam sālāksa. Ina program hi maron maronda chitheimikei. Program hili kateokha khangachei leidalei. Thangmi hi Yoton Shaizali sangsāna kha awui phasāli maringkaphā khaleiwui vang Sopem L Shimray ina thanmira. Laga ajawui paokaphā khuirāmiki kaji hi ithumli Miss Rinshim Vashi, Assistant Professor, Ungtang, Ung Theological College ana khuirāmira. Ara ma awui maram hi ishi women chairperson na detail sāmeida ali introduce sāmira. Ara ithumna haokaphok laa sāda KL number 53, 10,000 Times hi ithumna sāngarumra, kala haokaphok seihā hi Yakreiphi Shaiza, former chairperson, Phungyo Women Society ana haokaphok seihā sāmira, chiwui thili, chithang chili pastor wui atam khuimira kala chiwui thili ishi women chairperson la awui atam rākhuimirano. Ara saikorana yākashi eina nganingkalaga ithum 53 hi choir na thānlaga sāngarumsa. Saikorana pamhaosei. Seihā sāsei. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorawui Kasā Akhava Avā Varivara, namingli ningshida masotmida leiko. Varivara nana khamathā atam kala khamathā zimiksho khuirāna apam hili rākaziphaira. Varivara nawui kazing wungram khamang shoda, Proho ithumwui ning khangatei eina ngasoda,